Tout Israël sera sauvé. C'est une étude biblique de Romains 9, 10, 11. L'exigence de la descendance biologique ne concernait que la lignée par laquelle la semence promise, le Christ, viendrait. Christ devait être de la postérité d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, de Judas et de David, parce que Dieu l'avait dit dans ses promesses. Mais en ce qui concerne les justes élus à qui la promesse est venue, il n'y a pas de descendance biologique requise, seule la foi en la promesse de Dieu est nécessaire. La compréhension de Paul, d'Israël, était que tous les descendants d'Israël n'étaient pas dans la lignée biologique de la postérité promise, et que tous les descendants n'étaient pas justes comme Abraham. Selon Paul, les enfants de la promesse étaient ceux qui étaient en harmonie avec la promesse de Dieu. La promesse de Dieu qui s'accomplissait à l'époque de Paul, c'était celle qui concernait la postérité d'Abraham, Christ, qui bénissait le monde entier. Ceux qui avaient foi dans le témoignage de Dieu concernant son Fils étaient les enfants de la promesse, quelle que soit leur descendance biologique, parce que cette promesse de bénédiction n'était pas basée sur la descendance biologique. Ceux par qui la promesse est venue étaient d'origine biologique, mais ceux à qui la promesse est venue étaient de la foi. Israël était le nom de celui que Dieu aimait, celui qui, bien qu'il ait combattu contre Dieu et son peuple, et qu'il ait combattu contre le messager de Dieu et ses messagers, mais, comme Jésus l'a dit, « Mes brebis entendent ma voix ». Quand les élus qui avaient des oreilles pour entendre, ont entendu la voix de Jésus, parlant à travers l'appel de l'Évangile, ils se repentirent et s'attachèrent au Christ, le messager principal du Seigneur. À cause de la promesse faite à Abraham, Dieu a fait preuve d'une telle miséricorde et ils ont prévalu auprès de Dieu. Alors bonne route dans ce merveilleux parcours biblique qui nous donne une meilleure compréhension profonde et spirituelle du véritable Israël selon le cœur de Dieu. Gloire à son saint nom, Shalom.